Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Madzulo a mtengo wapatali, kuyankhira mafunso ndi mapempho ochoka ku magulu, ndi kuyankhira pano pa phiri la Kamanda, pakatikati pa mapiri a Kamanda, pamene ndi kuyankhira mafunsowa. Madzulo abwino ndi kuona chisisira chakulowa kwa dzuwa. Muli bwanji ana Mulungu? Mafunso akuchokera ku ziwembu zimene zikuchitika ku nsanje zakusowa kwa ziwalo za wanthu, pamodzi ndi kuphedwa kwa wanthu ena osalakwa akulandira chipongwe chachikulu chotere. Tsono mafunso akubwera kwakuti, kodi zimenezozo brother Twaibu ndi zoona kuti munthu akhoza kuchosedwa ziwalo nkumayenda moyo osafa? Nzoona? Nanga inuyo mutiyankha kuti bwanji? Ndikudziwa kuti mmene mukundifunsa ineyo brother Twaibu, mwamva kale boma la dziko lapansi layankha funso limenelo. Aboma ayankha kudzera mwa purezidenti wa dziko lino, kudzera kwa aneneri amene anawayika. Ayankha kuti izi zinzabodza ndipo anthu akungophedwa ulere. Boma lichitapo kanthu kwa amene azifotokoza kapena kukamba nkhani imeneyi mosatsatira malamulo a dziko la Malawi. Choncho funso lanuli lili kwina kosalala, koma kuseli kwake kuli chitedze. Sindikudziwa pofuna kuyankha ambuye anga okhala thandizo chifukwa cha funso zimene boma layikapo mulomo. Ifeye kuyikapo mulomo mosasamala kanthu pamakhala kulakwitsa. Koma mwamwayi chikundipasa mphamvu kuti ndiyankhe nzakuti tikuyimira maboma osiyana. Oyankha ayankha kuyimira boma la dziko lapansi, koma ine ndikuyankhira mpingo wa Mulungu kuyimira boma lakumwamba. Ndikuti inenso ndiyenera kuyankha pa zimene ndikudziwa. Kuyankha kwanga kuphatikizika ndi Malemba 1. Kuyankha kwanga kupitanso ku experience yakukhala kwanga ku chipembedzo cha Satana, chifukwa wina mwa wofunsayo anati, kodi zinkatheka ku chipembedzo cha Satana munthu kunchosa ziwalo zina ali ndi moyo? Lefunsolo tsono mmene angotchula kuti kodi zinkachitika ku chipembedzo cha Satana, ndiye kuti am a light candidate kuyankhira mbali inayi. Choncho mukamveramvera sikuti ndiyankhe inezi ndikutsutsana ndi boma, koma nanenso ndikuyankhira boma la kwathu. Anthu amene amakhulupirira Mulungu amafuna zidziwiso zakwa Mulunguko. 1 Timoteo ayi koma 2 Timoteo chapter number 3. Iye akutipasa mawu apamwamba, akunena kuti zoyipa zoopsa m'masiku osiriza. Tikuti ine ndikuyenera kuyankha kulankhulako chifukwa Baibulo layamba kutipatsa ulamuliro mandate kuti tidzinena za masiku osiriza, angakhale zoopsa zoyipa za masiku osiriza. Baibulo layamba choncho. Inu amene mukufunsa mafunsowa mukhale ndi ganizo lakuti taponda masiku osiriza mmene adaneneratu kuti mudzakhala zoyipa, mudzakhalanso zoopsa. Nawo chifukwa mudzakhala zoyipa, mudzakhala zoopsa, tikuganiza kuti kufotokoza kapena kuyankha tikaziona zoyipazo zili pa giraundi zikuchitika, tilibe mulandu ndi Mulungu wathu, chifukwa tikufotokozera zoyipa za m'masiku osiriza komanso zoopsa za m'masiku osiriza. Makamaka kuonjezera kuti
baibulo lanena kuti zindikirani ichi pa vesi nambala 1 ya buku la 2 Timotero chapter number 3 vesi nambala 1. Zindikirani ichi kuti zidzafika nthawi zowawitsa. Angolemba mawu amenewo olemba buku la 2 Timotero chapter chake cha number 3. Poyamba akutidziwisa za zoyipa. Ntakutengani nonse apa social media akumpingo amene mwafuna kukhala ndi chidziwiso pa zimene mwandifunsazi. Ndakutengerani ku baibulo, ndiye kuti izi mukuzimvazi ndi zoyipa za masiku osiriza, zimene mwaona kuti munthu akhoza kusandusidwa ngati mkazi koma ali mamuna. Baibulo likuzika mu gulu la zoyipa. Tangoganizani kuti munthu kupha nzake chifukwa cha zimene alibe nazo umboni kwenikweni. Ndiye kuti baibulo likamanena kuti zoyipa zidzaonekera ku masiku osiriza, ndi zimene zikuonekerazi. Mwina tikungosowa explanation yothandizidwa ndi Mzimu wa Mulungu kuti zoyipazo ndi ziti. Ngati mwadabwa anzanga pa social media oyimira boma la kumwamba, kumadabwa ndi kumafunsa mafunso kuti kodi ndi zotheka munthu kuchosedwa ziwalo? Mukudabwa zoona, koma muyambe mwalowa m'baibulo likunena kuti kudzakhala zoyipa ku masiku osiriza. Olemba buku akutifotokozera choncho, kapena Timotero kapena Paulo, akuti zoyipa komanso zoopsa. Pa gawo la zoopsa, mu zoopsa muli zinthu zitatu: choopsa chimene umakumana nacho kuti chichosa moyo, koma pali choopsa chimene chimachokera kukudabwa, masenga odabwitsa, koma tuzoopsa mukunena mmene munthu wachitira zinthuzo modabwitsa kwambiri. Ndaona zoopsa eti munthu kukwera kandodo mpaka pamwamba papatali, akuti iyeyo mgologolo, koma zoopsa. Chitunthu kukwera kamtengo kang'onong'ono, zoopsa zakuti sikuti pafa munthu anthu musangalala muwombera m'manja, koma masenga achitikawo akukuyikani mu gulu la zoopsa. Zoopsa zimenezo zili mu gulu lomweli, kotero kuti kumamva kuti ziwalo za munthu zasamuka koma munthu akuyenda, ndi zotheka chifukwa ndi zoopsa. Zili mu gulu la zoopsa. Sadafe koma ndi masenga, masenga ochitisa chidwi, amene munthu akhoza kunena kuti koma ndaona zoopsa za mtundu wanji. Anayenda pa njira kupeza njoka ndi njoka iumenyana, ndaona zoopsa. Sina mulume akumenyana si iyeyo, njokayo simaopseza iyoyo, dzimamenyana pa chibale njoka ndi njoka, koma iye abweresa ripoti lakuti koma ndakumana ndi zoopsa. Tsono baibulo likutiunikira kuti kutsogolo kwa nthawi kudzakhala machitachita a mitundu yolekanalekana. Amasenga adzaonesa luso lawo la masenga, anthu ankhanza adzaonesa luso lawo la nkhanza, anthu opha anzawo adzaonesa luso lawo la kupha. Zonsezi zidzayikidwa pamodzi kuti zoyipa zoopsa zili mu gulu limodzi. Nawo masiku tapondano ndi amene Satana akupanga display kukwaniritsa ulosi umene adaona kale Mulungu kuti anthu oyipa odzaza ndi ziwanda adzachita manifest zinthu zina zodabwitsa kwambiri. Tsono ife amene timapembeza, timawerenga mawu, timakhulupirira Ambuye, kudabwa kwa masenga obana ziwalo kukhale kwa pang'ono, chifukwa tili ndi mawu amene akutiuza kuti ku masiku osiriza kudzakhala zoopsa. Kubana ndithu kutsogoloku mudziona ndithu kuti mukuona mutu wokha ukuyenda, thupi kulibe labedwa. Mudzidzaona mwendo wokha umodzi ukuyenda munsewu, mwendo wina kulibe, chifukwa tikupita ku masiku osiriza amene mdierekezi wakonzekera kuonesa zozizwa kulionesa dziko. Paulo
akhala ngati akuonera patali, ndiye wangozika zonsezo mu mtanga umodzi, nkungonena kuti zoyipa zoopsa m'masiku koma osiriza, kunena masiku amene inu ndi ine taponda lerowa. Musadabwe kwambiri ayi, zimenezi ndi zotheka. Munthu akhoza kuchosa chiwalo cha nzache, munthuyo nkukhala ndi moyo, nzotheka. Munthu akhoza kupanga masenga ofuna kuchita china chake chimene chidzakhale mu gulu la zinthu zoopsa, ndi zotheka chifukwa baibulo lanena zimenezi. Koma pa vesi nambala 1 pa akupitirira kuwomba mkota ndi mawu apamwamba apa 2 Timotero chapter chake cha namba 3. Musakhale kutali, ndikukuyitanirani mpingo kuyankho la zimene zikuchitika mpaka kunsanje ku Malawi kuno, kuphedwa kwa wanthu, kamba kakuti anthu kumeneko akumaganizira kuti ndi amene achosa ziwalo za munthu. Ochosedwayo ali moyo akuyenda, koma nkunenera kuti ziwalo zanga watenga ndi uyo, iwe ulibe m'manja, kusecha nthumba osazipeza, koma munthuyo akunena kuti ine uku kukulibe. Zikuchitika zimenezo. Izi zili choncho, ndiye tsono musadabwe chifukwa baibulo likuti koma zindikirani ichi, kuti masiku osiriza zidzafika nthawi zowawitsa, zimene zagwera abale anyamata ophedwa akuyendera zache, zowawitsa, kuphana opanda zifukwa, zowawitsa. Sikale kwenikweni Satana ndiyerekezi anayenda ndi kampeni yopha chikulire m'midzi, zowawitsa. Kumaona kholo likuphedwa, kumaona amayi akuphedwa, kumaona agogo akuphedwa pamaso pa dziko la Malawi, pa mboni za mafumu, pa mboni za nyakwawa m'mudzi mpaka tayika. Zowawa za masiku osiriza, za nthawi koma zowawitsa. Izizi ndi zina mwa zimene zikukwanirisa ulosi. Mukamamva zimenezi mumati bwanji mpingo wa Mulungu? Ndi zowawitsa. Tsono mmene baibulo limaonera ndi mmene Mulungu amaonera ndi zosiyana ndi mmene boma lingaonere. Kutereku ngakhale boma wapamwamba pa boma lonse atanena kuti sindizo, koma sizisintha chimene Mulungu adanena. Mulungu ali nzonena zache. Sichingakhale chosaopsa chakunsanje, sichingakhale chinthu chosachitika chakunsanje, chifukwa baibulo likuti zoyipa zidzakhalapo, zoopsa zidzakhalapo, zowawitsa zidzakhalapo m'masiku osiriza. Nawo awa atikhalira mafumu m'masiku osiriza, asatiziziritse kapena kuti chotsa pa chanelo kuti tizinena kuti kulibe zowawazo, koma zilipo, zabwera zatipeza izi. Let me explain. Munthu une ndakhala kuchipembedzo kwa Satana kwa zaka pafupi 17. Ndikutenga nombali imene mwafunsafunso kuti kodi kuchipembedzo kwa Satana zimenezi zidalipo? Ndiye ndiyankhe kuti zidalipo, ndipo zilipo as I'm talking. Zomasamusa ziwalo za munthu ali moyo, kuziyika pena, matsenga, makalikalalitics andiyerekezi analipo. Sindikuziwa zakunsanjeko, koma analipo. Sotamverani. Masiku akupembeza kwathu Satana, tikupembeza kuchipembezo chimenechi, tinkapita kuguwa la nsembe la Aziteki ku Mexico, kumene ndidatengera ukaswiri odziwa nkupanga nawo zoterezi. Zaka zimenezo ine chifukwa ndachitapo zoterezi. Tsono kukayika sindili nako ngati mmene angakayikire wena, koma izi ndikuzifotokoza monga umboni pofuna kukupasani mbali ya kuyankha kwanga, osati monga kutsutsana ndi zimene boma lanena, koma kuyankha mbali yanga ya kudziwa kwanga, pakuti ine ndine mboni.
ndikamati ndikuchitira umboni, mboni ndimene idaona ndi maso, ndiye ine ndikuchitira umboni zimene ndidaona ndi maso, osati zachitika kunsanjezi kuti ndakaona ndi maso, koma zochosana ziwalo ndaonapo ndi maso. Kotero sindingakhale mgulu la anthu okayika kuti nzabodza chifukwa ndaonapo. Tamverani, chipembedzo cha Satana chili ndi madipatimenti ambiri, koma imodzi mwa dipatimenti yoopsa kwambiri ndi dipatimenti ya mavampire, imene likulu lawo lili ku Mexico, ndipo limapezeka ku guwa la nsembe la Aziteki. Guwa la nsembe la Aziteki lilipo maboma olamula dziko lonse lapansi amadziwa kuti kuli guwa la nsembe la Aziteki. Pamene mukupadziwa paja, pamene ine ndakapondapo, America amapaona ndi masatellite yake, anthu akuphedwa 3 PM. Maboma alasha amphamvu ndi zida za nkhondo amayang'ana, kuphatikizapo United Nation imaona, ngakhale gawo ndi nthambi yayikulu ya UN ija imatchedwa kuti Security Council imaona kuti pakuphedwa anthu masana, koma human rights ilipo, samakapanga kanthu kapena kuletsa kapena kugumula. Komanso nkhani ya paguwa la nsembe la Aziteki, pamene pamaphedwa anthu masana, pamene pamapita ziwalo nsembe za mitundu masana, sinambe yakambidwako kuunga uliwonse kulibe. Misonkhano yambirimbiri yakhala ikuchitika ya United Nation, sanakambepo nkhani ya malo amenewo. Akhoza kungonena kuti ndikuphwanya ufulu, akunena Amalawi tamenya nzimayi, malamulo akukana human rights, mwamphwanyira ma rights. Amayi amenyana okhaokha kapena amenya abambo, mwaphwanya ufulu. Munthu wagwiririra nzimayi kapena wagwiririra mwana, waphwanya ufulu. Ma rights ambiri nkumakambidwa mpaka nkumapasidwa zilango zake ku United Nation, nkumabwera m'mayiko muno, nkumatenga ndalama kuzakhazikisa maufulu ku dziko lapansi, koma sanayambe pakhala pamodzi, ngakhale even a single minute kukambirana za guwa la nsembe la Aziteki limene lili ku Mexico. Pemphani ndalama ku mabungwe, pemphani ndalama ku maboma. Boma likupaseni ndalama, mukwere ndege mukaone, kaya achitetezo, kaya ndi andale, kaya ndi amabungwe, kaya ndi maparastatos. Pemphani ndalama zanu mukaone zimene zimachitika ku guwa la nsembe la Aziteki. Masana magazi amayenda, magazi amayenda, kupada kali amoyo amachotsa pang'ono ndi pang'ono moyo wa munthu. Guwa la nsembe la Aziteki, as I'm talking, UN imatizi. Ndiye ndifotokozere kuchokera pa zimenezo, takhalani pamenepo mpingo wa Mulungu. Kuchokera ku guwa la nsembe la Aziteki nkumene tidaphunzira ndi kuona kuti izi zikuchitika kunsanjezi zimachitika chifukwa pa guwa limeneli pamachokera nsembe za mitundu yolekanalekana, kuchokera ku ngodya zonse zinayi za dziko lapansi. Kofika inu ndi kosafika inu, kumene mudzafike ndi kumene simudzafikako, kumachoka nsembe zimapita ku Mexico za mitundu yolekanalekana. Kumakhala nsembe za ziwalo za thupi la munthu, nthiti, tsitsi, mano, kanofu, kapamphuno, milomo, zitsakama, mtima, miyendo, kapena kuti mafupa a thupi la munthu paokha. Kumakhala bizinesi za mitundu yolekanalekana, koma zochokera ku thupi la munthu. Thupi la munthu lilonseli limagulitsidwa, limavomeredwa kukaperekedwa nsembe. Akakutero kuti upereke limodzi kapena linali. Sotamverani, kumeneko kuguwa la nsembe la Aziteki kuli kampani, kapena kuti kuli bungwe, kapena kuti kuli komiti
imene imayang'anira pa guwa lansembe la Aziteki, imene ndi komiti ya Satana weniweni oyenda ndi miyendoyi, imene imasonkhanitsa ndalama nkumalemba wanthu aziyenda mdziko lapansi kuchita mgwirizano ndi mayiko a bizinesi, makampani ndi anthu wamba, magulu olekanalekana, magangsta ndi magulu aliwonse opanga zachiwembu, kuphatikizapo zigandanga zobisalira wanthu pa nthochi. Amawuza kuti mukasaka amenewo akachite chotheka kuti inuyo mukamakabwera mukabwere muli ndi chiwalo. To make a matter worse, kumeneko kumakhala mzimu wa Satana mdierekezi umene umathandizira wanthu kuti alemere. Uli mdzina la Chiswahili umatchedwa kuti mtajirina, the most dangerous spirit in the world. Umakhala kumeneko. Umenewu ndi umene umalimbikitsa anthu kuti akalemera akapitisa chiwalo cha mtundu wina, ndipo umazipanga okha sacrifice mzimu umenewu popereka ndalama zosanena ku anthu amene ndi mamembala akuguwa lansembe la Aziteki, amene amachita skata ngodya zonse zinayi kukayendetsa bizinesi ya ziwalo ku dziko lapansi. Samakayika ana a Mulungu, ife tidakhala kumeneku, ndipo musamakayike. Dzikoli limayenda molekana kwambiri ndi mmene inu anthu mumaganizira. Sakumva munthu. Muguwa lansembe limeneli kuli wanthu amene amatumikira utumiki umenewu, amayenda. Posachedwa pompa tinaona achikulire wena akuyenda mdziko limeneli. Willy Canalo Vibayo, simunamve. Kaya ndi Willy Keno, kaya ndi Willy Kenelo Vibayo, kodi sadayende kujambulisa ndi mabwana ndi mafumu a dziko lapansi kuchoka ku Zimbabwe. Mnyamata amene ali ndi ndalama zambiri mbiri ndi mamembala kuchoka ku guwa lansembe la Aziteki. Kaya nkadzatani atakolekerana ndi mfumu ya dziko lina nkhosi, zithunzi zidayenda. Ena adafunsa kuti kukolekerana uku kodi nkuti ndi mafumu akudziko amayenda. Willy Canalo Vibayo ndi mmodzi mwa anthu amene ali ndi agent kuchokera ku guwa lansembe la Aziteki. Si okhawo ayi, mungayambe kutchula kandandanda pano kamene kamakhala pa utumiki omwewo operekera ziwalo kapena kugula ziwalo m'mayiko pa mapangano olekanalekana. Willy Canalo Vibayo, mwana wochokera ku Zimbabwe, nkhani zosausa, anatidutsa pa Malawi. Akupita uko, anayenda Malawi, kaya munkati nchani sindikudziwa. Ndikudziwa kuti ngakhala amene adakolekerana naye nkhosiwo sadziwa kanthu. Ndikukayika kuti akudziwa kanthu. Chipweteko choterechi musamachidabwe. Amayenda choncho nawo. Kuchokera ku guwa lansembe la Aziteki limeneli kuli wanthu amene adadzipereka okha kuzikhalira ansembe achipembedzo cha Satanachi. Choncho kuguwa limeneli lansembe kumene kumapita ziwalo zolekanalekana, musayambe nkutsutsa kapena kukayika. Yambanikaye mwatsutsa nkhani yakuti amene munapuma m'maudindo kale lija, kodi simunagwirepo azimayi ku Malawi kuno ndi makula boksi aziwalo? Kodi simunagwirepo m'makomo m'manyumba ndi makula boksi aziwalo? Kapena maofisala wake mdapuma koma muli ndi mbiri ndi unenayo, mudagwirako makula boksi aziwalo? Mairi amo tinkamva kudagwira ndi ziwalo. Zidavuta, zidayenda choncho mpaka kuti sadalire Bakiri Muluzi
kulilira anyamata akuchira zulo aja nkangochotsa mabere munali kuti mkamakayika kuti izi zinzabodza ndi utumiki umene umachoka pa guwa la nsembe la Aziteki kumene koko kuli chipembedzo cha mavampaya. Ndiye mavampayawo ndi amene amagwira ntchito imeneyi. So tamverani, mukangonena kuti vampire ndiye kuti mukunena gulu munthu aliyense amene amakhala pa mgwirizano ndi kupha kokhesa mwazi, fungo la magazi, kudya nyama yayiwisi, kutolera ziwalo zolekanalekana, amatchedwa kuti vampire. Ndiye izi zinali kuchitika kuguwa la nsembe la Aziteki zaka zambirimbiri mpaka ndikunena pano kumaperekedwa, kumagulidwa, amakagulitsa ziwalo za anthu zowuma, zina zili mapaudala, zina zitachitidwa dry, zina zaziwisi. Mwa njira iyi kapena inayi, mapaudala amagazi atakazinga kwayika mmatumba, pali njira zosiyanasiyana zimene zimachitika kumeneko. Zinsinsi zake zimadziwika bwino, ndaine akapanga bizinesiwo, koma zimenezi zimachitika m'maso mwakuseli kwa dziko. Lili pamenepo dziko silingavomere chifukwa ndi bizinesi yochitika kuseli, ndi amatchedwa kuti bizinesi ya mavampire. So tamverani, m'mbuyomu ndafotokozapo zakulowa kwa mavampire mdziko lapansi, ndipo ndangogwiritsa ntchito chichewa chakuti dziko lapansili kutuluka zinthu zosiyanasiyana zimene zizipha wanthu, zizisokoneza wanthu. Ndanenapo koma mu audio yomweyo ndanenapo kuchenjeza anzathu akuchigwa kulowa chire. Maaudio alipo, anyamatulutsani maaudio amene ndachenjeza zachochitika chakulowa chire. Ndanenapo kuti bwino uku kumeneku kwadusa paipi, kwadusa underground, kukumbidwa ngalande kumeneku. Lero ndi zimene tikumvazi, koma kuzama kwanga mukufotokoza kumpingo ndikufuna musatayike. Ndakutengerani ku Mexico kumene kuli chipembedzo cha mavampire chimene chidayenda chipembedzo cha mavampire kufika mayiko a dziko lapansi, ndipo zimene chimapanga chipembedzo cha mavampire ndi kuba ziwalo, ndi kumakhala bizinesi ya ziwalo. Ndakupasani zitsanzo chabe za mboma la UDF kuti kudali mavampire amene ankaba ziwalo. Chapakatipo kunazabweranso mavampire amene ankadula maliseche, kumampeza munthu koma ziwalo alibe, anali ku dziko lomwe lino lapansi. Those are physical vampire, zinkadula ziwalo, kukaona kuti chiwalocho alibe, wafa munthuyo. Zidayenda choncho, ndipo atayenda pang'ono mavampire kudadzabwera uvampire ofukula maliro, makamaka mitayo imakapezeka yambiri mbiri yofukulidwa. Munalipo ku Malawi komwe kuno, ndikupezeka kwa mavampire mdziko la Malawi, kukachita zinthu zosiyanasiyana zosakhala bwino. Now mukamatenga mundondomeko za zoopsa zimene baibulo likunena kuti zoopsa za masiku osiriza, chipani china chimene chimapanga makalikalalitics oopsa m'masiku akumapeto ndi mavampire, chifukwa amachita mophatikiza ndi masenga, kotero kuti maboma amakhala totally disorganized chifukwa pamakhala masenga. So tamverani, mundandanda wa mavampire kuli mavampire agulu la pamwamba limene limatchedwa kuti Nofisetu vampire. Eni yakewo samalitchanso kuti Nofisetu vampire, koma amangolipanga kuti 93%. Kuli nkhani kumeneko 93% nchani akamatero. Eni yakewo ndi muyezo wa magazi umene amaufuna kapena kuuyeza mthupi la munthu. Pa zoyezera zawo zotchedwa DMX, amafuna magaziwo akwane afike muyezo wa za collagen katimo 93%. Nkhani zosausa zimenezi. Mavampire amenewa
amachita limodzi ndi Dracula. Mukumudziwa Dracula vampire? Ino anyamata okonda mafilimu. Kachipembedzo koopsa kwambiri kama masiku osiriza amachita makalikala tics amaphedwe kudziko lapansi ziwanda zimenezi. Koma kuchoka pamenepo komweko kuchipembedzo cha Satana mukapezako ziwanda zimene zimatchedwa kuti Tonache vampires. Ndiye ndiyambire pamenepo. Anthu amene mukuwaona akuba matonache vampires adatuluka 2005 ulendo ku mission. Angochedwa kubwera kwanu kuno 2005 ndi pamene padatuluka matonache. Ayenda adadzabwereranso ku kampu. Mmene amadzatuluka ndi 2025 chaka chathachi anatulukanso matonache. Mmene timapanga zisankho muja nkuti atangosala ndi mwezi umodzi ndi hafu kuti atulukiretu matonache vampires. Amachitidwa release kuchoka ku guwa lansembe la Aziteki chifukwa mavampire kumeneko samakhala okha, amachita uvampire mothandizidwa ndi Lucifer. Ndi Lucifer amachita ascend ma demons amene amakalowa mu humans mu anthu. Anthu aja ndi kumapanga act ngati zinyama, act ngati zimavampirezo. Thupi la munthu ndi la chinyama, thupi la munthu ndi la Satana limakapanga mix ndi kukutulutsirani vampire. Kuchoka pamenepo uyu Tonache vampires ali ndi azilongo ake, azibale ake, aziphwache amene amayenda nawo. Amayenda ndi vampire wina amene amamutcha kuti Sarafina vampires. Tsopano mukangofika pa Sarafina vampires ndiye kuti mwafika ku chifanifani cha mavampire achikazi amene amaoneka ndi zaka 18 kutsika pamusi, obiriwira, aoneka bwino, ndi amene atenga utumiki wa the transferring of human parts. Nkhani zosausa, nkhanizi ndi zosausa kwambiri. Sarafina vampires amayima mphambano, amayima m'misewu, amapita m'matrading, amapita m'midzi kukaba amuna achimasomaso kuti awabere ziwalo. Mukapita nawo pokagona nawopo, pobwerera ndi pamene mumapezeka kuti ziwalo ukuku kulibe. Angokusira ni mwina kachinthu kocheperapo dzakumusizi angozichita ngati adziwononga pang'ono dzachoka, koma mulibe complete set yatha. Mumakazizimukira uko chifukwa cha manyazi. Munganene kuti munakachita zimenezo kubala nkumene achosera mwakanika. Nakomana ndi mkazi pa mitengo, nalowa pa mizimbe mwakanika. Mmene ndimayenda pa njinga yakapalasa naima ntaona Sarafina vampires amene amaoneka ndi maonekedwe a beauty mwakanika. Ndiye mmangofika pagulu nkungolozapo kuti wandibaya uyu ndi uyu, wandipanga zakuti ndi uyu, ndilibe ziwalo zija. Ndi anthu amatha kupereka chilango kwa munthu osalakwa chifukwa musikamu ngati imeneyi mumakhala ziwanda. Zimene ziwandazo ndi zimene zimalephera kupanga kumveseseka. Nchifukwa chake boma pakuti lakanika kutsatira zimene mademons amapanga, amangodziwa zimene munthu amapanga, amangobwera kuti izizi munthu sangachite ndipo zimene zizikulibe. Milandu yathera pomwepo, amakhala mavampire. Now ndinafotokoza kuti kuli njira zingapo zimene anthu oyimba foni kundiyimbira ine kukamba nkhani yakuchoka kwa ziwalo akunena. Wina adanena kuti wangomva foni, poyankha foni anaona kuti thupi silili mmene linalili. Wina akunena kuti pongopereka moni, ena akunena kuti pongogundana, koma palibe amene akunena kuti ndinapita kukagona ndi mkazi kapena
kukisana naye mkazi kapena kugwirana naye mabere pa njira mkazi, pamene ndimasiyana naye ameneyo ndi pamene ndapeza kuti uku kukulibe. Statement imene sikumatchulidwa, koma ndi imodzi mwa technology imene amapanga amenewa, imene ili mu gulu la science and witchcraft, kapena kuti science in witchcraft. Ulendo osausa kwambiri ana Mulungu. So tamverani, kuchokera nyengo yonse imene mavampire akhala akuvuta ku dziko lapansi, kwabwera gulu loopsa kwambiri limene likupanga zimenezi. Mahedi achina vampires ndatchulawa. Njira iyi ndiye imene ikusausa kwambiri ku dziko lapansi, imene anthu mwamva kuti akuphana, anthu akubayana mipeni, anthu akuchosana ziwalo, anthu akuotchana. Ndi chifukwa chakuti kuchokera ku guwa la nsembe la Aziteki kunatuluka mtundu wa ziwanda zimene zimatchedwa kuti hybrid vampire. Simunganene za hybrid vampire osanenako za space vampire. Mukafika pa space vampire, pamene tsopano muyenera kutenga chikanema cha anyamata amene adapita ku space chikhale poyera pano. Aja anapita ku space posachedwawa, anayenda mchombo kwa America. Chithunzi chimene anakaujambula mwezi chinafunika chibwere apa muchizumule, ndiye ndikuonetseni mmene ankachifotokozera ku LCD ya tsiku lijali. Ndinkanena kuti anyamata opita kumwambaja akukapereka ripoti mmene ayendera kumeneko, kumakhala amene amawatcha kuti space vampire. Ndi munjira ya space vampire komanso hybrid vampire, ziwanda zotchedwa ma hybrid vampire zimalowa mwa munthu. Ndiye munthuyo pamodzi ndi ziwanda zotchedwa space vampire, zimenezo ndi zimene zimakapanga hybrid, ndiye kumakatuluka ma hybrid vampire. Let me explain kuti zimenezi zimatheka bwanji. Mwachisanzo, ma hybrid vampire ndi magulu amene inuyo mumaona ku dziko lapansi akupanga za uchigawenga, janjawidi ndi anzawo. Munyengo ya nkhondo ya ku Sierra Leone, achina Fode Sanko ndi asilikali yawo anali atabadwitsa ma hybrid vampire. Mukachoka pamenepo mupite ku Burundi mukaone nkhondo ya Matutsi ndi Mahutu mmene ankadulirana ziwalo. Zinkatheka chifukwa anachita join ndi ma hybrid vampire. Mukachoka pamenepo mubwera kwanu ku Malawi kuno, mukatenge anthu amene anaphedwa, anthu amene munaona atadulidwa ziwalo. Inuyo nkudabwa kuti munthu uyu amalimba mtima bwanji mpaka kucheka chonchi. Munthu uja amakhala atasandulika hybrid vampire chifukwa space demon imakhala italowa ikukapanga breed ndi kumusandusa munthu uja kukhala vampire. Pamenepo mumayamba kunena kuti kuli zigawenga zimadikirira anthu pakuti zimapha anthu. Munthu amene amapha munthu nzache sizitheka wamba. 99% ya opha munthu nzawo amakhala kuti ndi ma hybrid vampire. So tamverani, gulu limene lina ma hybrid vampire ndi limene limasausa kwambiri ku dziko lapansi, limene limapangitsa kuti zophanaphana muzizimva zikumveka chisawawa. Kupha munthu nkudabwa kuti chinachitika nchani. Ndi hybrid vampire kuchokera muziwanda za space vampire zimene zimatha kukalowa mwa munthu nkudzipha yekha, nkudziombera yekha, kutenga chingwe mpaka kukazimangirira pamwamba, zikufuna china chake mwa munthu wodziphayo. Zimatchedwa space vampire. Munthuyo amatchedwa hybrid vampire. Kutereko murekodi ya anthu amene amazimangirira dziko lonse lapansi, mayina awo amasungidwa ku guwa la nsembe la Aziteki. Awu zimatheka bwanji? Ziwanda ndi zimene zimamtenga munthu
kumpititsa pa mtengo ndi kumtengetsa chingwe, kumtengetsa tamiki kuti akadziphe. Mantha amachoka chifukwa mwa munthu uja mumakhala mutalowa space vampire kapena kuti space demon. Ndi at the moment imene ziwanda zimenezi zimakalowa, munthu uja amakhala atachita turn into hybrid vampire. Pamenepo amatha kuzimanga mosavuta. Ndi momwemonso mmene amakaphera nzache mopanda chifundo. Fungo la magazi limapereka chilakolako chabwino kwa iyeyi. Amakhala kuti ali pa addicted ya fungo la magazi. Ogwera mthupi lache akazimanga kapena odzipha yekha akadzipha. Zimachitika chifukwa mwa munthu uja mumalowa chimene chimatchedwa kuti space vampire, imakampanga munthu uja hybrid vampire. Now those vampires spirit ndi imene imayenda ndi masenga amene mwamva kunsanjewa. Kungochita machitachita ena amabodza, si chifukwa cha mabodzawo kapena si chifukwa cha kusamusa ziwaloko kuti akufuna ziwalozo ayi, koma akufuna magazi. Ndi amabwera pa nsika kapena pa gulu kuzayambisa chisawawa cha mtundu wina wake, uyo kuphedwa. Zimayenda ziwanda zimene zinkukalowa wamwa munthu wakuti sanabepo chiyambire, koma akukayambira kuba pa depoti pa nsika. Angoyenda muno ndi uno ali m'manja, ikamata 10 minutes tayalala yakamoto amupha. Sanali wakuba chikhalire ayi, koma mwa iyeyi mumafunika kuti fungo la magazi liwonekere, chakudya cha mavampaya chichitike, mwambo wa mavampaya uchitike, chipembedzo chiyende, sacrifice ichitike. Ndi zinalowa space vampire mwa munthu ndikukampanga hybrid. Munthu uja nkuyambisa kachisawawa pa nsika, anthu nkukhapana. Kulowa mwa munthu nkuyambanisa mudzi, dzikwanje nkuchoka uku, dzikwanje nkuchoka kwa anthu nkukhapana. Imakhala under the influence of space vampire imene imakabadwitsa a hybrid vampire. Let me explain deeper. Tamvera, ma hybrid vampire amene amachokera ku space vampire akhala alipo ku dziko lapansi, ndipo olamulira dziko lapansi mwakhala mukumapezeka ti ma hybrid vampire. Tamverani, mboma la Kamuzu mizimu ya hybrid vampire idakhazikika ku chipani ubungwe la Malawi Young Pioneer. Mavuto amakhala chonchi, mukabadwa ma hybrid vampire mdziko lanu. Hybrid vampire yo boma lililonse losankhidwa kundale limakhala pansi pa ma hybrid vampire. Kotero kuti ma hybrid vampire yo olo azichita chinthu choyipa bwanji, palibe ulamuliro wamphamvu mdzikomo kuyambira kwa asilikali mpaka pamusi umene umachitapo kanthu, chifukwa space vampire amapanga arrest ma authorities. Sichinamveke chichewachi. Space vampire akabwera mboma ndi kudzabadwisa kagulu mbomalo mchipanicho kama hybrid vampire. Ma hybrid vampire mothandizidwa ndi ma space vampire. Ma space vampire amapita kukagwira ma authorities kuti asachite kanthu. Ndi mmene munayionera pa iniya ikuvuta. Kamuzu alipo, apolisi alipo, osayithesa. Zitasala pang'ono kuti ufumu usankhidwe wina mboma la dziko la Malawi, kuti MCP ichoke pabwera akalonga ena, ndi pamene ma space vampire adasamuka. Nthawi yomweyo asilikali analandira released ndi kulimba mtima ndi kutuluka kukathesa bungwe la Young Pioneer, chifukwa akalonga ma space vampire anali atasamuka. Koma mmene adalipo onse amene adali akuluakulu ankhondo ndi apolisi omwe ankakhala kuma kuyendera kunkhwapa ndi ma hybrid vampire otchedwa M
otchedwa Malawi Young Pioneer. Zidachoka pamenepo tamverani. Tidafika mboma la UDF, ma hybrid vampire adabweranso amenewa ankatchedwa ma Young Democrat, ankavuta anyamata atavala za yero, atapaka ufa wa yero, anavuta. Ulamuliro wa nkhondo ulimo, asilikali alimo, apolisi alimo, palibe ngakhale wa polisi mmodzi pa ulamuliro wake, pa ugeneral wake, pa inspector general wake amene adakalamula kukamuuza Bakiri kuti gulu limene lilithe. Kulibe, linangokhala pe, limapanga za chisawawa koma linali under control, limalamulira. Ndi space vampire palibe chipani chimene chinkachita makani, ngakhala chayina kachipaniwo amaopa ma Young Democrat. Ndikutengereni kuboma la DPP, anabwera anyamataja kudzayamba kulamulira mdziko lomweli, mudaona atayamba kubalalitsa. Ndikulumphitseni ufike pa ana adadi anali momwemo. Mmene mucha ndi mmene ma hybrid vampire amabadwira mdziko. Munaona pansi pa boma la DPP kuti kunali ana adadi ankata ankaika manambala buleti pa galimoto ndikulembapo ana adadi, nkugunda munthu, no trace, no kopita, kulibe kulikonse, kunangoti zi. Ndi malamulo aboma munthu kuyendera nambala buleti yongolemba dzina lake mopanda zilolezo zokwanira. Komatu adayenda ana adadi osayimitsidwa pa road block, dziko lili ndi malamulo apansiwu. 040 ilipo inangoti khuma, iulanda malaisesi nkumang'amba leroyi idakhumata imeneyi. Ndi ma hybrid vampire nganunama ine adakukhumatitsani. Ma hybrid vampire a 040 amayenda opanda namba buleti, kungoyikapo dzina basi ana adadi, kungomataka newspaper ana adadi. 040 mya kumyata nkumagwira ife iwo akudutsa. Amakhala amphamvu chifukwa mumakhala gawo la spirit limene limakachita limodzi ndi ma human. Ndi ma separate ma space vampire akalowa mwa munthu amakapanga hybrid vampire. Munali nawo ma hybrid vampire, ngakuchedwetseni mwaona ma hybrid vampire anadzatulukanso mchipani cha MCP pansi pa Dr. Lazarus Chakwera. Munalipo ino, apolisi analipo, ma inspector general, aame analipo konkuno, timaona makomanda. Ndipo amadziwa kuti kulika gulu kena kanyamatazi kwanje, koma tinali zi pa 4 years yonse mpaka kulowa chaka cha nambala 5 kuli zi. Atangosankha chipani cholamula chikulamula lerochi kuchisankhira ku LCD pa 5 September ndi pamene sopano chipembe boma asilikali anamasuka kuyamba kutenga sopano malole yawo, matata awo, malandilova awo, kulowa munchesi kukagwira anyamatazi kwanje. For 4 years anali under arrest ndi ma space vampire. Ndipo imeneji inali hybrid vampire. Mumaona magazi akukhesedwa pa community, munaona anyamata amenewa akukhapa watu. Dziko lili zi, boma linati zi, chipani chinati zi. Amakhala kuti ndi ma hybrid vampire, sakumva munthu. Tsono mukafika pamenepa muyenera kudziwa kuti kagulu kamene kaja sopano kamene mukwamva kuchosedwa ziwalo waja kakafika pamalo kamakhala kuti kasanduka ma hybrid vampire. Ndiye ndi wanthu amakhala atanyamula utumiki wa Satana kukapanga zimene Baibulo likunena, zoyipa zoopsa masiku osiriza, zoopsa zanji masenga amene boma likulephera kwamvesesa waja. Akuti munthu yemweyo amanena kuti alibe ziwalo, ndipo anaona adi kuti palibe ziwalo
popanda chifukwa chilichonse ndikuloza munthu kuti wandipha ndi uyu, amene ikani ndi amene wachosa ziwalo zanga. Gulu nkuthamangira kwa munthu uja nkumupha mopanda kufufuza. Ma hybrid vampire zatha zinthu zija, mgwireni mwana, ziwalo zija zilipo ndi masenga. Kutere kungakhale mwanayo kukamfunsa akasowa chonena chifukwa chipatala chakapeza malisechi, koma pa nthawi imene amadandaula analibe malisechi. Those are space vampire versus human. Ndi amakabadwisa ma hybrid vampire. Mukaona kuti masenga amenewo chimene amafuna ndija magazi ayende, utumiki wa vampire uchitike. Nchifukwa chake mukuona magazi kumene kuja kuyenda misewu yakunsanje, phulusa likuoneka lakuotchedwa kwa wanthu, matupi wawo chawo cha polisi akutola kupita kumene kuja ndi masenga. Ndizosamveseseka ndi anthu asukulu ndi ufotokozazi, zimamveka kwa ine chifukwa ndakhalako ku chipembedzo cha Satana. Masenga ena ngati amenewa anachitika. Ndikubwezereni kumbuyo kuti mumvesese bwino. Ma hybrid vampire adachitapo lilizi mzimu otchedwa Juju wa majuju, umene watitengera aukalamba kuchoka mu 2015 mokha kuzafika 2026, pafupifupi 300 nkhalamba zaphedwa chifukwa cha mzimu wa Juju wa majuju. Amatani ameneyu? Amasewera u hybrid vampire. Amalowa pa khomo la munthu nkukavala nkhope ya gogo, nkupita kumwana nkumaka muonesa nkhope ya gogoyo ali Juju wa majuju. Kuja mmawa mwana akulira kufunsa umaliranji, agogo anabwera kudzanditenga, ndipo kumeneko amandiuza kuti ndikupheni ndikhala kwini. Ine kukhumudwa nakazanga, mundiphere mwana mukufunanso kupha ine. Chidiso kuno kukatulusa dengu la ufa, kukalanda bulangeti limene napatsa agogo kuti azifunda, nkutuma wanthu kuti iyi ndi mfiti iphani. Space vampire versus hybrid vampire mdzina la Juju wa majuju. Atipera anthu ambirimbiri. Taona ndi maso akupita wokalamba. Tidalirapo amayi adapita, munalirapo chemwali wanu adapita. Acha wangu kulibe lero, apiti Swedi kulibe, apiti Jackson kulibe adapita. Chespanala komanso Foloko, Ankolo Foloko adapita kumudziku. Mophedwa kuphedwa mdzina lakuti iwowo ndi mfiti, koma ziwanda zimenezi zimachita masenga, amatulusa hybrid vampire kukakuonetsa ni chofanana ndi munthu amene mukumupha uja. Kotero kuti masenga amenewa ngati mwaona kuti anthu ambirimbiri aphedwa mdzina lonamiziridwa kuti ndi mfiti, akapanga masenga amene aja woti awa amabwera kuzatenga mwana, wowawa tagwira akutamba, akatenga masenga amene aja, chimene amafuna ndi spark kuti patuluke magazi. Ndi pamene mumaona kuti ma hybrid vampire amakalowa midzi, miyoyo ya anthu, kukapanga kagulu kamene kamatenga chiweruzo mdzanja chija chimatchedwa kuti mob justice. Amene amapanga mob justice, that one is advanced level ya ma vampire. Amakhala atakubadwitsirani ma hybrid vampire amene amabadwa kuchokera ku space vampire, space demons. Kukapanga munthu kanthawi komweko nkukasanduliza mtima wa munthuyo, nkukakhala chigawenga, ndikuyenda ndikukapha munthu, nkutulukamo iye nkumadabwaso kuti ndapha bwanji munthu. Munapheranji agogo? Sadali otamba amene yacha, koma panali iyi njira yochokera ku chipembedzo cha Satana. Tikusoweka maphunziro ku dziko lapansi, osati kumango amanga anthu aja mavuto sakutha, koma tikadayenda anthufe
nkutilola tipondeko m'midzi tisonkhaniseko dziko mutipaseko pulatifomu pakawayiresi kena tiphunzise zimenezi kuti wanthu adziwe mmene chipembedzo cha satana kuchokera ku guwa la nsembe la aziteki cha mavampaya chimabwerera kuzasandutsa zinthu mdziko lapansi zamasenga ndi cholinga choti anthu ayambe kuphana. Tifotokozere chifukwa zimenezi mwapangitsa agogolero sakusamalidwa. Mwana wanu akuti amalota atabwera, inuyo mmalota amayi anu atabwera. Nena tikulota atabwera kudzanditambira, naona amayi atabwera ndi anakhala pamimba pa bambo aiju. Basi kudzuka mama wa ulendo kupita kwa amayi ako, ewe pamimba pa bambo aiju mmatanipa nakhala pachinena pa bambo ajuyu. Inu ndi mfiti woli mpaka kuthera kumuocha gogo. Izi ndi zina mwa zimene mukadatipatsako mpata kuti tizitiphunzitsa dziko mmene satana amagwirira ntchito ndi mmene amatengera miyoyo ya anthu ku dziko lapansi. Tsono mwayiona inu ndinu mbuli zophunzira ku gawo limeneli. Palibe chimene mukudziwa, zosatira zache mukungonena kuti izi zinzabodza kulibe, koma paposi ya bodza limene mukuti ndi bodzalo ncha pakumayenda magazi. Kani mwaona wanthu akuphedwa, anaphedwa ndi ufiti. Inu munaona ndi hybrid vampire. Alipo akane pano taona anthu akuphedwa, imakhala kuti ndi hybrid vampire. Choncho masenga a mtundu uliwonse amene akunenedwa lero kunsanjeku kuti akuchitika under the influence ya mademons. Koma osayiwala kuti ndafotokoza kuti kuchipembedzo cha satana kuguwa la aziteki kuli nthumwi zimeneso zimayenda kugula ziwalo ku dziko lapansi mwa masenga kapena mopanda masenga. Limenelo limakhala pangano namba 3 limene mukamaona imfa zotere zongophedwa ngati zija mumaona mzimayi kuphedwa wakukoleji uja, pena pakeso mzimayi waphedwa anali ku sukulu, nsikana wasowa ampeza kumalayina ophedwa. Masenga ena ngati amenewa amachitika ndi ma hybrid vampire, koma zimachitika kudzera mukubweza ngongole chifukwa cha mapangano a alendo amene amabwera mdziko lanu la Malawi kuzapereka zinthu zaulere, kuzapanga nawo zikondwerero, kuzachita nawo zina zake, kuzachita visit ma authority anu aulamuliro anu. Iwowa amakhala kuti anyamula chinsinsi cha business yosinthana ndi ziwalo kapena matupi a anthu, koma mobisalira inuyo. Ndikutheka kuti mmene Wikinero Vibayo ankakhala ndachikulire sadadziwe kuti wabwerera kuzachita cha chifukwa kumene wayenda Wikinero Vibayo ndi kumene nyamata wa ku Zimbabwe ndi kumene kukuchitika zimenezi. Musayiwalenso kuti posachedwa pompa ku Malawi kunali birthday inayitanisa msonkhano wa alendo ambiri okhala ngati akubwera kudzamuona mchimwene, kukhala ngati akuzacheza naye mchimwene, ngati akudzakondolera nawo mchimwene, koma atanyamula zinsinsi zochokera ku guwa la nsembe la aziteki. Tikungodabwa kuti ngozi apita anyamata ku basi ku Zimbabwe amadusa pachani apa. Tikungomva ngozi adusa anyamata amachokera ku South Africa athera pompo nkumapita mabokosi kukatitengera akufa. Kodi mudawafufuza achimwene wa Vibayo anaenda bwanji, anazasiyanji, nanga alendo aja ankabwerera nji kuno kuti adzavine pala Jomonde pamwambo wa chalichi wa msogoleri wa chipembedzo cha chalichi pamafunika pabwere anyamata akwasakwasa adzachitepo cha. Ni nkhani zosausa kwambiri zovuta kumva kwake, pakuti mmene dziko lapansi limayendera si mmene anthu ambiri amaganizira, koma kunjako kukuchitika zinsinsi.
ndisalekere pamenepo mpingo wa Mulungu, takhalani pomwepo pamene ndikulowa chigawo chachiwiri chakuyankhako. Sindisiyako kanthu mpaka zitafika pomveka bwino za masenga akuchitika ukukuwa. Tikumane gawo ilili. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Gawo limene tikukumanali, gawo limene tikukumanali, tikhala tikupitirira kusanthula za ma hybrid vampire mmene amachitira, chipongwe chake ndi zolinga zawo zakuti azikachita zimene achita zija. Gulu limene mwaliona lija m'Malawi muno mukuchitika zinthu zina zosakhala zimene taona zija, tazimva zija, zalengezedwa pa nyuzi zija. Ndiko kusowa ndi kubedwa kapena kuphedwa kwa masenga kumene anthu akuphedwa, kamba kakuti imeneyo ndi njira ina imene mavampire amachitira ku dziko lapansi. Ndanena kuti Bible likuti zoyipa zoopsa za masiku osiriza, ndi the word zoopsa zimachitika kudzera m'masenga. Masenganso amakhala zoopsa, zodabwitsa, kaphedwe kena kake in a systematic way. Munthu kuphedwa iniyo osamvetsa kuti chachitika nchani, kumupha munthu koma modabwitsa. Tsono gulu limenelo lokupha anthu modabwitsali limakhalako mdziko ngati phindu. Nditangokukumbutsani kuti kodi ino mukuganiza kuti ichi chinchani chakuti munthu wachikhalire alandire ndalama mu mfoni mwache ndiye zingobwera basi mfoni mwanu muja 1 million, mfoni mwanu muja 2 million, mfoni mwanu muja 200,000. Boma sili kufunsa kwafunsa ATM mwazitenga kuti ndalama mukupanga deposit m'mafoni mwa anthu. Maboma olamulira wamphamvuwo sakuyifunsa Airtel ikuzitenga kuti ndalama zimene akutumizira wanthu. Nanga ngati ndi mabungu amene ife sitikudziwa akungotipasa ndalama zimmafoni, munafufuza kuti ndalamazi phindu lake, cholowa chache, kubweza kwake tizabweza chani? Kodi ngongole kapena nchaulere? Ine ndimadziwa kuti dziko lapansi kulibe chaulere. Lero msadabwe kuti kuli kusuntha kwa ziwalo kumene kukuchitika. Ndakaswiri ochokera ku Mexico, ochokera ku guwa la nsembe la Aziteki muchipembedzo cha mavampire. Pansi pa ziwanda achina Tonache vampires, pansi pa ziwanda achina Salafira vampires, Tiana vampires, kukaphatikizana kukapanga space vampire ndi hybrid vampire, kukabweresaka chibalaliko kamene mwabalalika nakoka. Lero ngakhale kutapita matiegas koma magazi adutsa, mavampire akolola kunsanje apita fyo, wagwira nda waona nda, pakuti mukukamangaja alibe kanthu kamangeni chifukwa nda amene ziwanda zinalowa mwa iwo. Koma ziwandazo mwazimanga dzaba dzapita mmene zidapitira ndi mabere akuchira zulo. Ndani adafunsa bakira nkangopukusa mutu, mukayenda nsewu pachira zulo mmapeza bere palibe. Tinalira oyimba nadandaula, tikudziwa mwina kapena likadadulidwa bere la mwenye ndi pamene boma likadachita kanthu, koma kunangoti zi anadusa posachedwa apa ampopa magazi ukuku. Boma linangoti zi linaphatikiza nkuopseza kuti asapezeke munthu onena kuti kuli wopopa magazi. Timmanga tinangomyata zi angati thire zingwe, tikanafotokoza koma tinaopa zingwe myatu kuthawa. Tsono muzifufuza nkhani ngati zimenezi zimayenda motani ndi magulu achibalaliko ochokera kwa Lucifer. Magulu amenewa ma agent amenewa amene akusogozedwa ndi anyamata ndi kwatchulawa amabwera ngati alendo kuzacheza ndi atsogoleri athuwa, amakhala kuti ali connected ku ndalama zongogawidwazi, ndalama zongoperekedwa m'mafonizi. Nthumwi zawo zimakhala kuti zilipo. Mudayamba mwazigwira nkuzifufuza
kuti kodi mukamapereka ndalama zimenezi phindu lake la inuyo nchani. Akupusisani kuti nchithandizo ndi donation. Ife madona mudya madona saimfa. Izi zini nkhani zosausa. Mundilole kuti ndipite patsogolo pang'ono ndikupaseni chisanzo cha zowawa zimene zikuchitikazi. Mmene kwatuluka awawa amene mukuwana kuchosa ziwalowa, musasiyanise ndi ziwanda izi. Mukapita ku guwa la nsembe la Aziteki, musakapite pa guwa la nsembe la Azitekiro limene lili ndi ma steps 12. Ayi, mukayimekaye pang'ono. Musimusi mukakafika pa reception, pa office, malo kuyadi ya guwa la nsembe la ku Aztec ku Mexico, mukalowere ku madzulo mukapeza pa khoma atalemba po Vobia Demons. Takhalani pamenepo msachoke. Vobia Demons ndizofanana ndi zimene zikuchitikazi, koma Vobia Demons inchani. Mukangonena kuti Vobia Demons ndiye kuti mukunena kuti nkhanza kumulendo. Koma the word Vobia Demons ndi kumene kukuchokera mawu akuti xenophobia. Ndi ma hybrid vampire amayenda limodzi ndi Vobia 2. Ndi the Vobian 2 amachita limodzi ndi space vampire komanso hybrid vampire, kukapanga gulu limene limakalowedwa mzimu odana ndi alendo. Pitani pa Google, pitani pati mufunse tanthauzo la mawu akuti xenophobia. Sinkhani yapafupi kuti ikungochitika ku John, ikuchokera kutani. Lucifer akuzidziwa zikuchitika kumene kuja. Kutere kuja amene mukaona akupha anthu aja, akugumula mashopu ndi kumathamangisa anthu a mdziko muja. Anthu aja sakupanga okha, akupanga under the influence ya Vobia. Mukangoti Vobia ndiye kuti mwayamba kunena mchitidwe odana ndi mulendo umene umatanthauzidwa mu zilembo zazitali kuti xenophobia. Mulendo obwera udani ndi mulendo ndi pamene pamatanthauza kuti xenophobia. Koma Vobia yopayekha mukapita mu chinenero cha Aziteki, amwenye amtundu wa cha Aziteki ali ndi chinenero chawo chimene chimatchedwa kuti cha Aziteki. Kuchokera ku chinenero cha Aziteki musayiwale kuti mawu ambiri a Chingerezi anatengedwa mu chinenero cha Aziteki. Mwachisanzo Kaloti ndi cha Aziteki. Nkhani zosausa. Amenewo akangonena kuti Vobia asadayikeko xenophobia, amatanthauza kuti Vobia means magazi a mulendo. Ndi chifukwa chake mukuona kuti timu ya ziwanda yalowa ku South Africa, xenophobia. Vobia walowa ku South Africa kukapanga xenophobia. Ndiye xenophobia ameneyi ndi amene wakalowa mdziko limeneli nkukayamba kubalalitsa dziko lonse, anthu nkuyamba kuphana. Ndi ziwanda zimene zimadana ndi anthu a mayiko achilendo. Sakumva munthu mukanena kuti xenophobia ndi mzimu umene umauka kuyambitsa udani munthu ndi munthu wachilendo. Kutereku maboundaries a mayiko amalonderedwa ndi asilikali otchedwa Vobia. Nchifukwa chake inu kungolumpha boda kupita dziko lina, nthawi yomweyo munthu wa dziko limenelo amayamba kukhala ndi hate asadakupangeni welcome. Inuyo kukangoponda pa Mozambique asanakulandireni, chinthu choyambirira chimene chimange maziko mmoyo wa Mozambique akamuona Malawi ndi hate, ndi nkhanza, ndi kuda kukhosi kumabwera. Zinazo zichitika pambuyo koma chimayamba nkuda kukhosi. Chimozimozi inunso Mozambique kungolumpha boda nkubwera kuno
mumachita hate chifukwa timakhala tikudusa ziwanda za mmalire za maboda zimene zimatchedwa kuti phobia. Ndiye phobia savomereza kuchita limodzi ndi mulendo, kuvina limodzi ndi mulendo, kudya limodzi ndi mulendo, kugawana chuma cha dzikolo ndi mulendo, ndi mzimu paokha ndi umene wadzuka kumeneko. Koma tsopano kuti mukandimvesese ine, mutenge audio yoyamba nanena kuti ma hybrid vampire amagwira ntchito limodzi ndi ma space vampire. Ndiye ma space vampire pokhala kuti ndi ziwanda zimapita kukagwira ukapolo anthu olamulira dziko, maka achitetezo ndi odziwa malamulo amakhala pamene pakuchitika zimenezi. Simakuona ku South Africa ndi limodzi mwa dziko limene lili ndi asilikali apamwamba, limodzi mwa dziko limene lili ndi makamera, ndi lolemera dzikolo. Mahachi amayenda kugwiritsa ntchito apolisi ngati kabanza. Dzikolo ndi lolemera, chitetezo ndi chokwera kwambiri, pafupifupi namba 1 Africa yonse. Koma akuchitapo cha dzagwira ukapolo ziwanda izi zimene ndikuzitcha kuti space vampire, zimakagwira ukapolo olamulira ndiye nkumasiya anthu aja kwawo pakuti akanena akaletse zimakanika, zimayenda zimenezi, zimagwira ukapolo maulamuliro. Kukakhala kuti mdzikomo muli ma hybrid vampire mogwirizana ndi ma space vampire, ndi kugwira ka organization kena kake kapena mdziko, organization zimene zimayendetsa malamulo zimagwidwa ukapolo, zimakhala under arrest, sizitakataka. Mwakuona ku South Africa nda polisi ngati ndiochepa akupanga nawo, ambiri aja ndi anthu wamba achokera kuti anthu amene aja ndi ma space vampire amene akupasa ni hybrid vampire kuchokera kuziwanda za phobia zimene ndi xenophobia. Kotero mpingo timadziwa kuti mdziko lapansili kuzindikira ndiko siyana, koma zimene mukuziona ku South Africa zija ndi ma xenophobia. So tamverani, ma xenophobia mukanena kuti phobia gawo lachiwiri amatchedwa kuti the fear of unknown. Zimazovia kapena kuti xenophobia kapena kuti ziwanda za phobia zimene zikuchokera kuguwa la nsembe la Aziteki pansi pa ulamuliro wa mavampire zimabweresa chinthu chachitatu chimene chimatchedwa kuti the fear of unknown, kuopa chinthu chimene kulibe. Kodi iniyo mukuganiza kuti ma South Africans mmene akugumula nyumba za mafolena, mmene akugumula mashopu amafolena akuopa chani? Anthu amene aja ali nchani chimene angaopyeze nacho mdziko, pakuti timapita kukachapa mbali, timapita kukasambisa nkhalamba, timapita kukachecha, timapita kukasesa nzimbuzi za iwo aja. Tatani mupeza kuti South Africa ija yagwidwa ndi zobia chani chimeneko, the fear of unknown, kuopa chinthu choti palibe. Sono zimenezi ndi zimene mukuziona sokuchikwawa. Ndi chani chimene ma hybrid vampire amabweresa the fear of unknown. Lero dziko lili njenjenje, munthu akamachoka kwa dieratu ulendo kwa bereu akuyenda wamantha, koma akuopa chinthu choti kulibe. Chifukwa cha mantha amene akumakabuka mu ubongo mwa munthu uja ndi amene akumampasa kuti ziwalo zanga kulibe. Fear of unknown. Akulandipa andidya nkumanjenjemera, the fear of unknown. Tsono mudziwe kuti dziko likayamba kuchezeredwa ndi ziwanda chonchi zimakhalapo chifukwa chakuchepa kwa anthu oyima pamaso pa Mulungu. Chifoko cha anthu a Mulungu chimakhala kuti ndi chimene chikuonekera. Kutere ku bulemu ya zonsezi ndi kufoka kwa anthu a Mulungu. Machalichi ndambiri, azibusa ndambiri, ma eroda ndambiri, alaliki ndambiri, ma profeti ndambiri, koma bwanji ma profetiwa sana nenepo kuti kubwera ma vampire, sada nenepo kuti kubwera ma xenophobia, sana nenepo kuti kubwera ma hybrid vampire. Kufoka kwa anthu opembeza. Lero tagwidwa muimfa
zopanda pake zimene ndi ziwanda zikungotisewera mpira. Kutereku muona ena amene ziwalo zawo zachoka, aja mwanditumizira zithunzi za ziwalo zitachoka 2-3 days muziona zina zabwerera. Ndi masewera a Lucifer, ndi chibwana cha Lucifer, zimachitika dzikolo likafoka. Ndi umboni wakuti mumanama bodza kuti dziko la Malawi ndi dziko loopa Mulungu, siliopa Mulungu. Nanga the fear of unknown spirit imeneyi yamanga bwanji ufumu, yamanga bwanji ufumu kuti muzichita fear unknown, chinthu choti kulibe nkumango chiopa. Ndekuti zomveka nzakuti dziko la Malawi lili pa under control ya mademons. Nga amene akutilamulira msamachite makani kapena kuchita matama bodza. Kukuwa ndi kukuwa kuja nkopanda kanthu sizikuthandiza kanthu, chifukwa taganizani awawa mpaka nabwera kudzamanga ufumu. Lero matiye gasa apita, ndalama za misonkho zapita kunsanje, apolisi ali kumeneko kuli poko kulibe za masewera. Akukafunafuna chani? The fear of unknown. Iwowo sakachipeza chapha wanthu azikangogwira mahayibulidiwa basi. Koma chimene chikutenga anthu kunsanje palibe achigwire. Kananja achita kale digireya kuti nzabodza, kuchita digireya kwa atsogoleri a dziko kuti nzabodza, kulibe zimenezo. Koma imfa itachitika, anthu ataphedwa, anthu akuphana nkuti nzabodza. Ndiye muta the fear of unknown ndi mzimu umayambitsa choncho. Chinali chomwechi chinzimu ichi cha the fear unknown chimene chinabweresa Mesaka mu Burundi, pamene Matusi ndi Mahutu amadula na ziwalo. Kwafunsa zimene amakangana palibe. The fear of unknown ni nkhani yosausa. Mzimu umenewu ndiwodesa nkhawa kwambiri, chifukwa ndi umene umabweresa magazi ku dziko lapansi. Amakupanga ni polovoko kuti muope chinthu choti palibe, ndipo mpaka mmayamba kuphana. Simwamuona America ndi kapolo wa the fear of unknown. Akutumiza mabomba, kupita kulasha, kupita kuti chimene akuopa chisikulibe. The fear of unknown. Mutamfunsa Trump kuti kodi ukuopa chani? Trump mumuona zi. Pitani mukafunse ku United Nations kodi ndalama zonsezi mukuti security council cha ndi chani? Mukapeza kuti kuli zi. Pitani kafunseni mayiko amene anamenyana, amene ali pa nkhondo mpaka lero. Mukumenyana chifukwa chake nchani? Mukapeza kuti the fear of unknown. Palibe chimene akuopa, ndi spirit imazunguza imeneyo, imeneyi imaondesa. Oloyika lowa pabanja umathatu kumusiya mkazi chifukwa cha the fear of unknown. Sana lakwe koma yuma muona kuti kuopa chinthu choti palibe. Hakutere mwina kapena ali nchibwezi, iwo osagona usiku hakutere mwina kapena nzanga andilana. The fear of unknown kulibeko imeneyo. Mwina andiona, mwina andigwira. The fear of unknown ayewa ndi adatulukira bwino kuti mzimu umenewu amaugwirisa ntchito, chifukwa amakuwa ndakuona koma asadakuone iwo pamene ulipo kuvumbuluka. Achawa mavumbuluka, achawa oka kuthawa. Akuthawa chani? Ndakuona koma asadakuone. The fear of unknown. Pengo wa Mulungu mpaka tsiku limenero. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.